Oh, ai, cha, pi anujok si bang damli nangdun kri tilo la yo. Ai ya, usu sudah lo. Thi. Oh. Oh. Masuan phone call nanglang ho. Hello. Hello, masu. Thur-etlo ma ho nangke ho? Thur-etlo baba su. Nangke ante? Neta thur-etlo jo. Nonke pisi klemlo nangke? Laso phule kangki ti jo neke. Nangke ante? Pisi klem? Neke jat ta klemlo. Non hetsi kethur langle. Amat nangphan phone nang call lo neke. Kalang ma. Diphu pen kevang api-o, chekta pen nete hangkang-o, rat to khao pi-o, chodet pen ne pokthap kang-o. Oh, nimilang pong ta so laplo. Bap ta phu ret relo ho. Dam nangpo, hem ta bap ta phu phelo. Komantu lo ante, ba cho, ne hana cheponpo ke. Nang cheponpo ti ho, masu. Non malom ha. Ut, ne pu vang cho ho. Mo an chingki thu nang de, masu. Oi to, ne ta phule kangki patang la. Ba kopo. Nang ta kathe-ang lote phone kachingki, kathe-ang lote phone chingki de. Ai kopo nang ta. La kali kalang alamat nang daipong titiri. Ne lun karju bonta phone kachingki kali ho. La lun karju ke nang no cheden pongji le ko. Ai kopo, an alun kijume bo. Ining kedok alun pote, ase pathe ai helo neke, chinilo bo. Arju joi aja neke. Laji nang ke. Lalo ti kopo. Oso ke lata ju. Prek ke prek pik le. Apai along le kachidun ta kali, hala ne along le nang kachidun ta kali, arje le nang karthat. Komat la inut nang prekdun viju. Oh, Sarpi, Sarpi, dang tha ho. Pimati sarbura? Pinati kalilo ho. Itum kachingvai ning asai dopik lang. Pi asai mati sarbura? Isopo Arjun he. Arnivang pen ra phone kachingki, kachingki. Arloso pen ma pima ho. Hemati inta chindelo sarbura ho. Hemati kamli nangsi arnivang hem dolo bo. Ba, neta hem do kusta laphan lo, leke langdun ver thechi kali mati ho. Chis Sarpi. Pi alam kangye si nangthok phru titi ma. Oh no. Ho, pulo tangte, eson abidi klem matik lo. Pi abidi lo? Non malom binut asadhu do tang ho. Lasi itum ajar abidi pen sitame ba endam matik lo. La isopo Arjun, arloso van tan thailo la non malom. Lapusi kemelo sarbura. Lapu matik lo. Lasi ne pader delo Sarpi, non ma dam phitpo. Oi, to da. Ba, sadhu kedo adim ta kangram ta. Kuputong kedo thek ne chitim ingpha jo. Ba. Ba, laso arlong ma kardu nei ho, kevang le keduk. Oh. La hello boyo sadhu baba ke. O phu, phu, Ne nang along si kevang ho. Oh, asupo. Asupo, chitim adovai pinak ha. Ai asupo, dhup ke chitim me kat ke mati ko. Lasi, la chitim adovai apot ke kailo pulote lata dhup ason lo mati. Lasi chitim ta katpo, neke inglong along si kedo thulang, chitim dopik, neke lason ke bindas. Oh no! Lasi, lason ke kailo pulote, sonni sonthom akam chunji pu la isi et pensi lasi nangtum ta hem klem dam me, son he. Baphu, nang rorjari ke cycle achen lapen nangchin ke gari achen saide bo. Ai asupo, lahai ke economic le ti asupo, lake rorjari vek ahok apot bonai pulote hon chedak pen ti mati ko. Lasi ingchin nai, lake lasting piklo. Yo. Ba, laso aniphu ta economics alam anta chinidam lap. Baphu, nang dress alang me-o bo. Nalonte nang ri ahon ke phu. Oh che, asupo ahok ta lo di, thalang de. Daksi do ho, daksi do ho. Yo, son aja. Yo, hon lo ke di. Baphu, lake sivo lo ma phu? Kalang lo asupo, sivo. Phu lake, Amitabh lake, film nang ta shooting dundunde kosonsi na ardom ra lo phu? Ai asupo, lahai ke madu atum ta arnam arje ke theklongle mati. Lasi madu le chekrong sita lason thotlo pulote arnam pulo lake pirthe along ke lapu helo. Ante phu lake konat a-film alongsi Amitabh ke arnam achekrong lo phu? Mane la chik kacheplang abang ke lapulo. Monit atum aphan inghonpik, jatpik amat, ne ta nening dokpik, actor kelang me suk kali amat, ne ta nening dokthak amat, la-an si ardom arat lo, ta la ta sivo lo. Ho ho, lahai nang arju ra nangnelo, hala nang kevang alam le chethan nang ho. Phu ne kevang ke he, hala ne sopo he, Arjun he, arnivang pen rap phone kachingki, phone kachingki, lasi nang along bai doji ma puti phu. Arloso pen kapachekak abai he phu. It, lapu ana lama, iji lo neke, bai bo na nai, dolo ne long, dolo thalang de, ne bai nang horon un lang. Arloso aphan, lake so arloso pen ke lake chekak un, chekak dak pu lake. Dei, lasi nangtum pachekak un-e pusita, chekak nangvek pu lake. Lasi ne bai nang horon pu. Ho! Bonoi! Ho, lake nang hem le rok te. Madu handa pachinine pin pen, pacho phino anghong jok thoro. Dei, angho long jok um thoro. Ante phu, guruman ke ko-an nang ne? Thangthe asupo. Tangka ke neke hanghedet le ma, an nangni kangsam an 1000 le nangpi non. Ho, phu poisa ho. Hei! Kopilo lake? Poisa lo. Lason pabong longva kali, dui paka, thui paka. Apak le nangpi non. Hei, bekhari nangtingkong ma nephan, apak ni. Ho. Ha? 1000? 1200? Le lake, pharo hini ke? Lake ne ning aklong pen nangphan ning nangchethe ponlo. Ai, asupo kachingki meta. Chalo ante, damde. Oto phu dam lante. Ba, Rohang sangho nang dak si do ma? Dak si do. Ne kedam thu pulo. To, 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 ingjom ta la, school along kam do chela. De. Asupo, nangte kopi kam lo bang? Asapso kam na chati phu nang long chingvai chomchom hi pu. To, nangtum ta, ha harlong an ingni lun tha to. To, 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 ko ingni tha. Na nang ta ingni pachanon? To. Si pi kam ne nangtum me puji e, pi kam ne bang ho. Oi, Terang sangho. Oh, pilo. Ne chethan aphrang mate. Oh, chok. Ne ke bang e phu lason lo ti ho. Kopi po ne, non along kaphang ok apor ma di. Ning i bang ra titi. Ning i he lapen. Kangsam apor ta po mat ning ok chung ret titi pechu nangkok titi lasi. Koson ma laso alam bang nangthan tha. Asupo lason ni vet bo. Di, kangsam kaphang ok ma di di. Nang la kaphang ok hu, nang i bang sip sip ja titi ka. La kapame prut de pechu um la lun ra. Me chinghip dam tot ka mo. Lalo te me pu. Dei. Koson ma lason le. Kangsam apor bang nang bang pi pusi kechung hu titi ma ke la chepameji pulote. Pukhuri chonam chui no. Dei. Inte phu kaphang ok humoi bang ke pekumbor chu nangpo. Kangsam mo bang ke pukhuri alang kangsam along chon nangpo. Lason ma klem nangpo ante lo ho. Asupo lason lo klem nangpo apar ke nang peacefully pen heaven dam longpo chomreng me. Dei. Oi to phu klem nangpo. Toko Terang sangho nangpai chethan thuno yu. Ne nahana than ya lam e pu. Alam bang ke ne di un an an hor junpo. Ne piso je thengpo. Non abang ke han nangkat pijui. Ketheng chun nangkat peng ne mati. Di ko. Lalo apiso chekat pijui ta ho theng re ma. Lasi koson ma. Ne loss han de lo. Tha, lapan ta. Abidi hai. Terang sangho, la non nang kaningje apo an ke ne nang solve theklo, ne nangthan theklo, ne bidi pen nangtum chok-ipo dei. Athe nang hor jun junpo, nang piso han chetheng dampo, hala pakajui pu abang ke, nang isi idea apply nangpokpo, athe ke, nang hor jun lingra, ha nang piso hem, nang ongde hem chedamra, hala dak achuvung lingra, nang san thor thor nu dei. Nang hala achuvung detlo pulote, nang ong atum nangphan khaibong pen nang inghonpo, nang malispo dei. Anke heaven ning hang aling nang juidam longpo. Choklo nangtum banghini aphan ke, pa-an vetlo nang ethanji dei. Tahoko, Terang sangho, lason le klem bo taho. Uthe ko. Idea mesen ko la nang piso baba. Ne ta ne ong hem chedampo. Ne piso ana chu nang thorpo hem chibi joi bom. Ne ta lo. Ekdom kaphang umai pe kumbor chu um hetpo, pe mi chipo. Kangsam molo te pukhuri lang sam chon dutpo. Oh. Ando, dah, kedam na. Idea mesen lo. Damang dah. Hey, phu kedam lo. Dah, dah, dah. O sarpi, nala doi ho, dang thau ne lang ho. Nala iso po Arjun ya. Hem si do bo. Arjun, Arjun, nang ponai hang yo. Oi, pilo. Ah, pilo pu. Nang han e kopo, nang bihek ako kechover chocolate ha, ne nang vanpi ho. Bo, kopo chingki me he, so nang vanpi verver lo de po de. Chodampo ko. Isopo ta chikirlapo bon di sarpi, bai chocolate ta chodetlo ke. Chikirlapo bo. Opo, nang han ne son hormu lo vanpi tipo. Kopi hormu si kevan tang mati kopo. Wo nang ta puyo, chong kolor so son, chingkep jal kam lo. O sarpi, itum mondir pen kevan chocolate apai ke. Ne le bo. Nang si kevan chocolate lo bonte. Dokan mat kevan lok don pilok manile. Kali ti ho. Sadhu Baba lang kahoron pek a chocolate si kevan lo. Bo, nangtum le pi a chocolate si, pi alam si nangtum chingvai sai lo. Nephan bai nangpi putong nangtum jang sai nangtum. Kali ti po, ene ne. Da, ha hem pon do. Da, ante da, da. O sarpi, sarpi hala nopa vantha ne biri heva dam phrui phrui lang. Oh. Ba sarpi, kopi nopak si thu phlin lilo ho. Pani si sopo Arjun biri arlo bap kepan poma henru arong thu vang ta ho. Ba laso so henru arong anta thu phlin an ma la ho. Ingtang o bu he. Uf, ne phu so-ong la ho. Pilo sarpi nangphu keso ma ho. Ante, ne phu keso jo. Se langdam matik lo bon sarpi. Laso Sadhu Baba along ha. Mo nang keso ta tangthu aret te. Nang aling lo sarbura. Phu nang nangkelo do na bai suke. Ene lo loss det lo. Pacho det ma non ke arloso chevanthu ta na pa. Eh, asupo. La pulote ne itum idea isi apply nangkokpo. Hala ne along kehoron tang achin do. Lapon ra nangsopo aphan mo arbung thengnam rumo. Anke hala abang ta nangmunpi kacheplang abang ta aning dokdelo. Lata hem chedampo nangsopo ekdom ning dok reng ni pen kam klem yok plot. Palong along arni kangthim kangthim dolongpo dei. Lapon hu. Hu, pon hu la. To ante phu, laso chin pen pai asa langnam la. Dei. Damsi lo ho. To, to, to. O phu eson alam dolang ti phu ho. Phu, ne hem asor keso lo. Lasi se nanglangdun rai tha phu. To supo, ante ne sanglangpo dei. Ne sop chini laplo dak. Hala nangpiso aphuso det abang ke, nangdichor aphuso det abang ke. Ajo, thana nam pen, kali si, pajirpo pajirpi den ma nangpiso an chinek otlo lasi. La ke ne along abidi dolo. Ah, labang e, ne hormu nanglodunpo. Dei. Lake ne kahoron tang adhup lo. Laso adhup nangpiso aphan ar-u dam phrui phrui no dei. Ante phu damsi la. To. Lake ahi arnam anta katdumpo dei. Oi, Terang Sangho. Pilo? La torong hang abang dui ma ko? Dui pu ko. Amonit along ta damder si dingpiklo ko. Alomso bur dam rai si nang bo. Oh, dam nang, non alom chetong chetong lip pilo lapen. Oh, oh, dah. Oi, Rong Sangho. Ba nang e theng plak glok ma ko? Kam klempik ko non namni ta. O, Rongphar Sangho atum bo yo. Yo dika yo non malom he, arni khor ping ma he. Theng pakreng dun ik. Cholo ko nang he. Nang mek avi chida na pima ho. Chosma chethon phla be ho. He he, ne mek do lake diko. Oh, nasi mek de po la. Oh, ni mek do. Mek lo mati. Arni si dika, Rong Sangho. Lapen ajo, ha langsun, langchinu dam amat. Hala, langsun banak klo klo lang he, ne mek klo chok diko. Oh. Dang nang yang chok ne mek. Eh, kalang ma. Dan te hata Hongphar la long ane ho. To, ante komarli dak tar long ane yo. Lao, nang chong ni. To, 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 to. Chong ni po. To ko, nang apa? Lang khang ho. Uf, laso chosma pen asiksa ira piklo. Pomat lang chinum thup binlo, kuputong ni alang nangklut chong ni ne mek. Uf. Chevek lok polo. Chong la relo. Chosma lai karthat bui ta. Bako nang ke. Kai ke. Chosma ke lang silet pik arleng kuson si non nang ke. Chosma thon tan lo. Ai ko nang ta chinilo mati. Lang nang yang chok pu ha. Eh, ko. Ante nangtum e pine kam do ma komarli ho? Avelo na juilo. Kam bi ong si. Ante ko, non lang piso ke? Eh, ne piso ke, non malom piso lok ti ko. Hong anta bar e ha pa long long si. Chuko dong veng ma ye ho. Kopi akeso lo ko, lapan se lahir tan sak ke. Chinine ko, non malom ke keso amen ta dopik ma. Amen ve keso ba pangthek the ha. Ente Ron Sangho, keso ke lang langlo ma ante? Langlo. Hala dak Sadhu along ha. Pilon te klang ha? Than arnam pen kali si bajur poden ma, pipi suhan nep chek thu. Oh no! Kosonsi than arnam pen kali le bajur pui ma ko? Udi ko koson lake than arnam pen kali si jir poden ma. La nangpiso aphan ke akhadong nep chek puya le ha. Sadhu hulo nangpaklangdun e hala ketheklong ateng eson puya ha ma. Chobai boko Terang Sangho. Chobai lo sulame. Masi chobai boko Sadhu ke. Chobai bon ko aphrang ta dam damlo hala isopo ha. Arloso chevan ta na pu bai anam lo. Oh. Chocolate nangludun la ha. Oh. Ama a chocolate pidet pen ma arloso ta chevan ta lo diko. Ama aphi chedam thulo. Oh. Aphi chedam thu abang ke. Sadhu nangpudun la ha. Oh. Hala chin nangludunlo. Nangsopo aphan laso chin pen amoi arbung theng gromo pu ma. Oh. Ampre arloso ta chekatpo. Ampre ke thang thelo pu ha. Amat kosonsi ne ta thengbo mati ko, isopo mati me langlo seta. Oh, bukui kalang. Hak seta isopo ko, kalang lo. Putela kemesen Sadhu kalilo ko la. Kalang khai pu bon la chobai chokai pen ha. Lason pu ko. Lason lo ko. Aphrang kan ya ta la, nangchongthu thek nai Sadhu lo la. Non itum bai thom ta chelang lo pol. Amor bung them rubang bu korli. Oh, choklo ko, itum ai thom nangchetong ma le. Sadhu aphan itum pakeng amang pare amang an van ke lasi to. Pamu hala nangsopo aphan thengrup, pathengrup mo pa chin do mati. Hala pano nangli aso chin mela Sadhu aphan nung thengam ro mak da. Da. Halang kumar ide, ni chin anam la. Oh, oh, oh. Jo, lahai lo wa chin jo. Bo ko Ronghang Sangho, hala Sadhu nanglo ta chin ma. Oh, bo ko chin ta lake chailong anuk bo. Chinine. Chailong anuk sang kumveng bo. Chinine. Ko la pen matik lo, hala amoi thengam rumang ko. Da, Sadhu nama amoi theng yo. Choklo da, da. Suroi. Mosara Kumari. Da. Pini thuke laso Sadhu aphan paphosa nang de. Ekdom. Aming bong ke theng ang ho pa hing pachon le na. To ko nimi ing doin tha, arleng ong adim tha. Karlu na plang klim to, ma. To. Chalo, chalo. Oh. Chalo bong, bong, lo bong to mana? Chalo. Chalo da, da. Kereng me bing ne. Phu, thu tha na. Pilo mati asupo tu po mara sile kele. Phu na apa chu nephan bidi na than dun seke chokche pinlo ne sung krung am pinlo. Ne talo phu pemat jo ekdom ne niri ne keng ne bang chungkrang i lap lo. Nang ne nai puda bidi mesen ni bon pu. Ha ne ong dum pai. Nang ke theng bru bru kai theng ai rai. Non ne ni ne moi ne rep su lap lo. Ta Amitabh si kardom ke lake ahok pe Sadhu kalilo ko lake. Mama theng rumang to. Theng rumang to. Kutu ko nang theng rari na. Aya. So, Amitabh arnam nang ram tha ho. Bo mai re boi ta so i so tublo. Lasi ne ahokpet arnam kardom botong ne reng eso ma, mate Sadhu hu chobai cheplang botang ne reng eso ma. Lasi rat atum comment box tang ba chini ta de.